mitte kasutada nuga ja nüüd eriti praadimisel. Praadimist ei teegi nii palju kui autamist. Paned lihtsalt natukene vett ja ongi korras. Pärast võid õli peale panna. Siis pidevadki nagu päris tervislik olema. Et see õli kasulikus sul praadimisel polegi nii. Muidugi täiesti ilma noata praegu ei saa. Ja see on natukene aega. Ja nüüd.